O presidente do recentemente proclamado campeón da Liga de Fútbol Profesional Española acada a súa primeira liga no ano ou na temporada da profesionalización do seu cargo. Dedicación exclusiva para un club que tiña aspiracións de grandes e posta ao día nas modificacións da Lei de Sociedad Anónima Deportiva. Todo para afrontar os retos dun Deportivo con preto de 6.000 millóns de pesetas de presuposto. He tomado la decisión de abandonar la política activa, cesar como director gerente del Colegio Liceo La Paz y dejar la presidencia del Liceo Irtel en una próxima asamblea que se convocará oportunamente. De tal forma que confirmar ya en ese aspecto la aceptación del acuerdo que ha tomado la Asamblea General con respecto a lo que se ha dado en llamar profesionalización del presidente del Deportivo. Consegue o título de mellor facedor de fútbol na máis elitista das ligas europeas no ano 12 da súa presidencia. Nada podía facer pensar que se puidese saír pronto da situación na que estaba o clube ao término da campaña 87-88. Déficit galopante, escasos xogadores e crise directiva. Augusto César Lendoiro colle o timón da directiva en 1988, vencendo a candidatos como Manuel Porto, Darío Amor e Rey Pichel. O porqué da confianza do Real Club Deportivo da Coruña en Lendoiro respondía á súa bagaxe no deporte. Aos 15 anos presidira o seu primeiro equipo de fútbol, o Ural. Despois creou o Liceo, un club de hóckey sobre patíns que conseguiu o imposible, arrancar aos equipos cataláns a supremacía neste deporte. Comenzaba a era Lendoiro cun déficit acumulado de 600 millóns de pesetas. No fútbol, como no hóckey, Lendoiro proponse que a xente volva a Riazor. Tamén neste empeño triunfou. Creou os socios protectores, algo no que fracasaran todos os seus predecesores e na actualidade máis de 20.000 coruñeses son socios do Deportivo. Viñase de eludir un descenso ao pozo da Segunda División B. A temporada 88-89 supuña todo un reto e afrontouse baixo o sino de austeridade absoluta á hora das fichaxes. Remataron octavos na Liga, pero o grande éxito vén na Copa, onde se acada un fito histórico ao chegar por primeira vez ás semifinais. En Zorrilla, ante o Valladolid, perdeuse por un 2-0. Pero nas bancadas víronse 5.000 deportivistas. O proxecto Lendoiro, o proxecto do cambio xeneracional e da ilusión colectiva por o fútbol empezaba a gañar terreo. Un poquiño para atrás, Arsenio, un poquiño para atrás, por favor. Na temporada 89-90, a segunda da era Lendoiro, os beneficios do Deportivo da Coruña eran xa de 40 millóns de pesetas. O presidente pensa en reforzos e válese do mercado balcánico. Batrovic e Radojevic son as súas bazas estranxeiras. Na teoría de ciclos de traballo, o presidente Lendoiro fixaba para cada 3 anos o cumprimento dunhos obxectivos preestablecidos. Sería tan injusto como verdaderamente peligroso el que en una empresa en esa situación, al cabo de un año, se le exija entrar en el primer ranking nacional. Sería tan injusto como absurdo que todos nosotros no lo intentásemos hacer con todas nuestras fuerzas. El año pasado decíamos que no renunciábamos a nada. Este año, con mucho más sentido común, podemos decir exactamente lo mismo. Creo que vamos a tener un gran equipo, que tanto humanamente como en el aspecto de esfuerzo físico, como la calidad de los jugadores, vamos a disfrutar de un Real Club Deportivo de La Coruña que juegue bien al fútbol, que se entregue y lo demás tendrá que venir por añadidura. No vamos a prometer nada porque sería verdaderamente suicida. Que todo el mundo se acuerde porque la historia está ahí y nosotros no la hemos hecho, pero a lo mejor sí la tenemos que sufrir, es que las circunstancias del club son esas y que nadie nos pida milagros cuando a nadie se le han prometido milagros en el momento de hacernos cargo del club. Chégase á promoción. O resultado do partido de ida en Tenerife facía pensar que a enésima tentativa de ascenso á División de Honra sería a definitiva. Non puido ser en Riazor. Seguimos teniendo la ilusión del año 90. Hace un mes, poco más o menos, teníamos esa gran esperanza, teníamos esa gran oportunidad y, sin embargo, pues no hemos podido aprovecharla. Con este llamamiento que hacemos a la plantilla, a la afición, a los medios informativos, a todos y cada uno de los aficionados, creemos que podemos entre todos conseguir lo que durante 18 años se nos ha venido delegando. A identificación cidadá co club que pretendía levar o nome da Coruña por os mellores campos de España era xa un feito. Asegurouse a promoción de ascenso xa na xornada 37 da temporada 90-91. A cidade da Coruña, o 10 de xuño, volvía á Primeira División. Queridos amigos, va por todos vosotros, pero de forma especial por los más jóvenes. Cantar, cantar conmigo aquello de Barça, Madrid, ya estamos aquí. Barça, Madrid, ya estamos aquí. Barça, Madrid, ya. Vivíase un momento marcado polo superávit e a cifra de socios era xa de 20.000 persoas. Lendoiro busca non caer no ascensorismo e planifica, con Boronat, a temporada exhaustivamente. 20 anos antes da temporada 91-92, o Deportivo amosara que non estaba preparado para manterse con garantías na Primeira División. Tras a marcha de Boronat, o Raposo de Arteixo quenta de novo o banco. A promoción era xa inevitable. Tralo 2-1 de Riazor ante o Betis, o 0-0 acadado no Benito Villamarín, na Sevilla calurosa da Expo, foi suficiente. Enhorabuena a todos, ahora vamos a por la Copa de España, coño, me cago en la puta. Vamos, vamos. Os afeccionados reciben ao Deportivo como se fose un campión ligueiro. Tralo último susto en Sevilla, Lendoiro promete que non se volverá a sofrer. O Deportivo, o denominado Superdepor, estaba xa lonxe de ser aquel equipo ascensor. O futuro presentábase tralo terceiro posto da temporada 92-93 e o acceso á UEFA, tendo en conta a condición de grande que xa tiña o equipo. Lendoiro propuxérase acceder á presidencia traballando en relación a trienios. Os bos resultados, a chegada dese Superdepor, trastocou o proxecto para ben. O proxecto de Lendoiro segue a ser buscar o apoio dos máis novos en Riazor. Outro aspecto que sostén é que o Deportivo deberá ser sempre un equipo comprador e nunca vendedor. A conversión en Sociedade Anónima Deportiva, Así como para outros clubs estaba sendo traumática. Para o Deportivo da Coruña de Augusto César Lendoiro non foi máis que unha proba da entrega da cidade e a afección por un club. O 23 de abril de 1992 puxéronse á venda as accións da entidade por 1.200 millóns de capital social. Tan importante como el aspecto deportivo es el aspecto de poderse transformar en sociedad anónima deportiva. Y yo creo que lo vamos entre todos a conseguir. Os pedimos de una forma especial la colaboración de todos para hacer posible que se pueda llevar a efecto la transformación del club sin mayores problemas. Y pienso sinceramente que lo vamos a conseguir. Hace unos meses, entre broma y serio, hablábamos de que en este momento, o que había llegado el momento, de invertir en el Deportivo. No invierta ya en bonos del Estado, invierta en acciones del Deportivo de La Coruña. Lendoiro cansouse de proclamar que o club debía ser para os socios e estes apoiárono dándolle a maioría no Consello de Administración da nova sociedade. O novo Deportivo comezaba cada temporada como un claro opoñente aos de sempre, ao Barça e ao Madrid. Dedicias e tristuras, Europa, Copa do Rei, Supercopa, semifinais na Recopa, ata o 2000. Os felices 90 co colofón da primeira Liga Galega da historia. Simplemente hace 4 años decíamos en este mismo lugar, Barça-Madrid, ya estamos aquí. Queremos que el Deportivo también celebre ligas, Copas de Europa y Copas del Mundo. Hoy, la ilusión de todos los que llenamos un día sí y otro día también este precioso estadio de Riazor es ganar títulos, es deixarnos de caralladas e pensar que o noso rival está en Madrid e en Barcelona. Esa é a gran ilusión de todos nós. Dende 1906, con Luís Cornide Quiroga, moitos cargaron coa dirección do Real Club Deportivo dende os despachos, tantos como 43 presidentes. O número 43, Augusto César Lendoiro, no ano 12 do seu mandato, no ano primeiro da profesionalización do seu cargo, fixo historia. Por primeira vez, un equipo galego logra a medalla de ouro nesta Liga das Estrelas.